Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, panyayuan diri tenaga kesehatan nakes ring Kabupaten Jembrana pacang kaulengang antuk miolihang vaksin dosis booster kaping kalih. Para tenaga kesehatan tur petugas sane makarya ring fasilitas kesehatan puniki kapastikayang miolihang soroh vaksin Moderna. Vaksinasi booster kaping kalih inucap karencanayang ngawit kalimbakang daweg tanggal 4 Agustus ring silih tunggil puskesmas. Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Jembrana, Dokter I Made Dwi Payana maosang, pidabdab ring sajeroning nglimbakang vaksinasi booster kaping kalih majeng nakes, sampun kamargiang sinambi nyantosang distribusi vaksin saking Provinsi Bali. Kapastikayang taler akehan para nakes rumasuk petugas ring fasilitas kesehatan, pacang molihang soroh vaksin booster Moderna. Makata petang talian diri nakes miwah tenaga ring faskes, sakadi cleaning service, security miwah sane lianan, antuk vaksinasi kapertama miwah kaping kalih pacang kaicen soroh vaksin Moderna. Selanturnyane tios soroh Moderna pacang karinin antuk nglimbakang ngawit ring wukune mangkin. Selanturnyane ngeninin indik parikrama gebyar vaksin booster kaping kalih majeng nakes miwah tenaga pendukung faskes, selain saking pabligbagan sareng provinsi, vaksin Moderna wau rauh ring rahina Wraspati wukune mangkin, sane ngawinang kaicen galah ring panguntat wuku sane jagi rauh. Vaksinasi pacang nyarengang panyayuan diri nakes. Vaksinasi booster kaping kalih inucap kamargiang anut saking kebijakan pemerintah ring tengahin nincapnyane kasus COVID-19 pamekas ring Bali. Surya Dharma, Bali Post.